Oh iya ya, lewat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi setelah sekian lama, sekian purnama di acara Bukan Uji Nyali. Au. Ya, pada malam kali ini kita sudah kedatangan peserta di mana dia akan diuji nyalinya di tempat ini. Lahan kosong, kagak ada penghuninya. Iya, betul. Apakah peserta kali ini akan berhasil atau kayak yang udah-udah gagal lagi, baik? Iya, betul. Sekarang kita panggilkan peserta kita. Mari dong. Apa manggil-manggil saya, Om? Nah, katanya mau uji nyali, gimana sih? Nah iya, lupa. Uji nyali apa sih, Om? Itu yang kayak di TV-TV. Tak ada penampakan, lu ngomong, ada suara-suara lu ngomong. Oh itu. Ngerti? Ora. Buset, gua kira ngerti. Ya udah, intinya mah lu diem-diem di sini, jangan kemana-mana. Kalau ada suara-suara apa, kalau ada penangkapan apa sih? Aduh, gila. Kederaan tuh. Ada. Iya, gue jadi gara-gara lu jadi keder ini. Pokoknya kalau ada penampakan sama suara-suara, ceritain ke kamera. Ngerti? Ngerti. Oke. Pemirsa, ini peserta kita namanya siapa, Tong? Rizal. Rizal. Emak masak apa? Enggak masak-masak apa-apa. Ya, baru gue mau minta lauk. Oke, pemirsa, di malam pertama ini kita akan ngetes nyali si Rizal. Apakah Rizal bersedia untuk melakukan uji nyali malam hari ini? Bersedia. Oke. Di sana ada kamera. Baiklah, Om ambilin lilin dulu sama helm. Tunggu di mari. Nah, ini ada helm. Nah, kuat kan? Kuat. Pakai batu ya. Jangan. Pinjol saya, Bang. Kali kalau mau ngetes pakai batu. Ini ada lilin. Nyalain dulu. Selamat ulang tahun. Apa jadi PH sih? Dan dipegang. Oke, pemirsa, uji nyali kita akan mulai. Bukan uji nyali. Au. Au ngapa? Au, au, au. Gue ditinggal dewekan ini. Orang mah temenin ge. Sepi men sih ini ya. Ayah, Ibu, Ijal masuk TV nih. Doain ya biar ada penampakan. Wah, suara apa tuh? Kok kayak ada yang merhatiin ya? Iseng men sih ini. Numpang-numpang orang ganteng mau lewat. Astagfirullahaladzim, apaan tuh? Astagfirullahaladzim, apaan tuh? Ada yang lempar ya? Kumpul-kumpul makan nasi sama bakso eco. Ada yang merhatiin ya? Gak ada siapa-siapa. Perasaan ada orang sini. Ya Allah, lama men sih ya. Wah, udah nggak beres nih. Nyerah, nggak kuat om. Om-omnya lama men sih ya. Kita udah nyerah. Ntar gue diculik Medi nih. Parah. Boleh baik om. Om berak dulu tadi, muler banget abis makan seblak mercon. Lagi apa om? Ini masih kecil, ntar berak-berak deh. Ngapa ini nyerah? Ada suara-suara om. Huh? Serem banget. Terus apalagi yang dirasa? Kayak ada yang ngeliatin om. Siapa yang ngeliatin? Mirip om. Buset dah. Kata gue medih kali. Suwek banget. Oke pemirsa, peserta pertama gagal. Maka peserta pertama tidak jadi dapat duit 10 juta kurang 75.000. Oke, sekarang kita panggil peserta yang kedua. Gua kayak kenal ini bocah ini. Perasaan lu yang kalah mulu dah. Nih, gagal lagi gua keletak pala lu. Jangan om. Tuh, di situ kamera. Ono kamera. Kalau nyerah biasa. Dadah. Ngerti? Oke, kita mulai ujian peserta kedua di bukan uji nyali. Au. Kata au au au. Uji nyali pembawa acara kagak pernah beres. Aduh, segala ketabrak lagi. Ini siapa yang naruh kayu di sini sih? Gue pindahin nih. Mana? Katanya di sini angker. Mau gagal nongol. Iseng gue ini. Kalau bukan demi duit ngapain gue kesini-sini? Kalau bukan beli topok mah ngapain gue kesini? Ogah pisan. Duh, capek gue. Numpang. Numpang ya. Pacar Nabila pengen duduk. Nabila siapa ya? Nah, lu suara apa tuh? Nah, lu suara apa tuh? Kayak ada yang ngegerung. Jangan bikin iseng apa? Entar-entaran apa nongolnya? Wah, siapa itu? Kayak ada yang lewat. Kagak ada siapa-siapa. Ah, perasaan gue doang kali. Makin kesini makin iseng bahaya. Buruan ngapa kelar? Pengen banget berak gua. Makan apa gua tadi ya? Kayak ada yang merhatiin ya tadi ya. Kayak ada yang merhatiin ya. Astagfirullahaladzim, nyerah. Nggak kuat. Udah, pokoknya udah. Apa nyerah lagi gue? Wah om, nggak kuat. Tadi ada sosok hitam gede tinggi di sana noh. Mana? Iya, gagal lagi deh saya dah. Terus ini gimana nih? Ya udahan. Ya, pemirsa gagal lagi gue ternyata. Lu ngapain megang-megang bal bae? Udah ya om ya, pengen berak. Ya, pengen berak lagi. Lu terus mau izin lagi berak mulu. Belum berak kok tadi? Belum. Lu sono berak sono. Ya, pemirsa, kali ini kita lagi-lagi menemui kegagalan. Semoga di malam berikutnya kita akan menemukan peserta yang bisa berhasil menerima tantangan bukan uji nyali ini agar bisa membawa pulang uang sebesar 10 juta kurang 75.000. Baiklah pemirsa, berhubungan saya juga mau berak ini. Udah kepet lagi nih. Saya pamit dulu. Kembali lagi. Kok kembali lagi sih? Ketemu lagi besok di malam berikutnya. Bukan uji nyali. Au.